Toka wewe unakubali vraiment. So here we are at Gishora and we are showing Pangusha uone hiyo. And the washing together. Yeko sho. Lambe ole. Lambe. Utalambe lolo. Hey, big man. Yo. So pete wewe niko kitega sasa. Huyo mpira. Hatubire. Yes, muko muiona. Twagiye mu Gishora inyumba kirahari bakaba Ni wa muhemba. Ndabahana. Bonangorane inyuma Nina mtoa bibitu. Ndio nitoe. Mzee wangu mwenye alini unikae ni huko. Muta. Ni sawa. Amisikabera. Warabyibushe. Musiste wano. Warai. Utama. Warai warabyibushe warai. Ati. Mzee, ibisi byinshi. Utalamba lolo. Munyari. Gasore roti. Come here. Aha! Yes. Papa. Uko bien? Iko utamu. Utavuga Kiswahili musi. Muta tuvuze lamba lolo wishura lolomba. Lolomba. Lamba lolo. Ugomba gusema. Ewa tarugwa kwana. Yo. Tatika titwe kumahiha. Wewe urumuri. Si pale pale mtani jiahure. Subirani toa tatu. Namtoa na mimi. Tunatoa. Hadi sema hewa ambara mpira. Watoto wanapendeza. Watoto zi wa BJ wanakuwa wabirimani. Ni ramu. Mwana wewe. Nama heleni. Nama heleni ya ruguru. And me, I want picture because anything here. Pitanye. Wabwago imbwa wabwago. None abisa raja shangara bwago. Ndabyaragiye warutwe. Sasa chukua jembe. None suka. Nese kubiro. Oya. Ataza kusikilize kwanza. Sitaona ile system ya. Pesa ni yambani. Sana mo. Kina tia tumbo ya ndani. Orarija. Amahoro. Abanya bujumbura we. Tunaanza kunywa. Mbona bazungu mwene? None wana kama iwamba. Baba We. Abazungu we. Reka bariko batusiza be nk'ibito. Aba banyerugo. Action. No. Iwaje. Umukobwa we ni imbwa. Ngoja kwanza. Uja ni Wahi. Su. Umukobwa we ni imbwa. Ndabisubiyemo. Ni imbwa. Su. Ni kiroka cyane. Su. Ega turakundana. Bandanye vuga. Kandi. Bagusubiza iki? Oya na. Bagusubiza iki? Bagusubize. Ibyavuga n'amateka. Oya imirima yacu ko yononekaye urabona imvura yaraguye mutare ntacyo turasubira. Yo. Oya. Akiwe smile we. Utakimbia je? Ndiki. Ni imbwa. Mutamvugiramo. Oya, ni imbwa ya mama. Wahita wiruka. Action. Ndiba. Umutwe. Twabiri baratubajora. None umva cyangwa kujibucumura nabindi. Mutamangura amazaro yo chuteye. Ibiki. Munzu munini mundeke. Ndeka. Ukorana. Ndaza kujibucumura nabindi. Ndeka nawe. Ndaza kuryamira ndakubimbwira. Oya. Ndeka. Ndije kuryama. Ndaza kujibucumbura ni munde. Kuryama. Iri tubarira mwakira sana nawe. Bitaba fariati. None mo. Turazia huko. Yo ibiki. Ndaza kujibujumbura.
Byasatse nta. None pfira ruguru nyene. Wowe turubuye bariko. Jaba. Wabonye dawe. Uko fagiri. Nibiki. Yasatse. Ndakuze bujumbura rabire. Kira ishari ko yasatse. Yasatse. Ari karama makuru. Dani mundeke. Ubitira umwana. Ubitira umwana. Ubitira umwana hagarara kweke. Joyce au kutwende bwana. Nina nani mbashe bien. Kugira ntobyo. Ewe. Jojo. Mani. Turahemera. Turi Gitega. Cici aho bakunda. Amaboka eka n'ibyatsi. Ituriye ari byo bita. Ja. Ibyo bita. Nadavuze urabizi urabirya ya urabikunda ya ukunda kumwotsi Sumaili. We amatwa asubira ngo umunyaruguru nibyo? Umunyaruguru wo? Kandi ngene wambaye mani biragusa mani. None reka abantu bagumika kanga uko ega gutakaranga abatayibanga none nkuru mu vyibushe y'inka rudopfa nyimba Umva ruzogora bazoruterura mu isandugu. I'm joking you baba chukule shati ya jamaa sio niso sasa hii sene ya drama Pitisha huko ni jione peti. Komanda kuna kojo. ona wanashuka wote wanashuka Kandi mwe murakundana mwebwe. tunangushara chiri travuka Icyanira mu cyuni kimara cya birimani. ona hapa Ura kinira mu wallahi. mabido yako mbele tuko na wademu yani Mzee mnyalikwa. Sasa bora unasirika bari runyima bana. Ulikosa bwana? ona Wepa kwa kitu cha unatafuta yako. Ulikosa bwana? come on babe Kama unatafuta fiona mimi. Nani? Wewe. Sasa mbona sirika? Nikusemesha. Sasa unisemeshe. Nashukuru msemesha. Uko mzuri. yo amisi tunacheza mnyara au mzee Unataka muona anaweza kavive. Acha sinia ya kama nika selector turi kumwe umutwe w'ingurube yahazi torture Na ule mama yacheza. afise dikanu Ona sasa. nyinka y'ifiriso Aha mwaje gukora iki? Mama ndio kuja. Nabatumye guru. iko imizini kijipo Ini commander team. ya ga selector Mama jaje. Ini bombafu. afise amabinganyi nisamba mbwika y'imbo Afise ona gaukiri. Ngoja match tucheze naye kwa. na mimi nikabambia none wewe Jojo kuya hapa. ari Mabido tumelalisha huko. Olivier sasa si bien. Tutakuwa tunaika hapo kuna niko majani. Hapa wanashima. Huyu yuko kwa utu na yeye kwa nani na sisi tubarishane. Yaani kuna saka na kwa mwakili kidogo. Mbona mnamo mai? Nani anakuwa anatoka kushoto? Na tufe kuvoma bido kama zifise. Ega basi bitaonekana. namuje kuvoma Kwa tugiye. leta Kwa turabako. Tubagira kuja kuvoma. hizo mvugo sasa kwenye maji Wallahi. Wallahi ni muivu. Niba ivugini. baba tena bidomi ya nyipi na Ikaa chini basi. Wa munyaruguru. Sawa sawa. Action! namna naruka vuka kagi Action! Bomba. Huyo ndo mama yako. hapo Kiswahili Sheri. None sheni. Ikigikoti nikigutuguti. sidovyi wacu shaka namani kontimaze gute Oya namusaka zoba kaseru tumegura mu mutare na. ndisha nawe kumundika ati sheri no Ndi kumwe nawe ndaryohe. Hema sinuni. ndio amisi haipa tole bonekana saga hata fanya kwanza kukuzunguka Kubakobwa wanje mwari ko. nariko naje raze kuvoma nibumba bakobwa bawe kaka ndigiri Uva. nakumandagira baze kuvoma nibumba Anya ivyo niwo habivuga. tukafanya kazi kumwambia vivile Ndio bien. bakobwa banje aba nibumba reka tuwe Twa twagiye. hapa tukimbiza sana Tosha tumanuka. Na wapi kuna wakimbiza? Aka tugasubira. iriwe atoja mujikora bekitazo era
watakula nini? Watalamba lolo. Oh, watalombeka. Watalambika nini? Watalala. Umukwani umugani marahiriwe. Nakufa mama. Ai, wewe. Aya, sikuta. Namukozi uwasioni. Twende kumuraba. Ya maishipo. Twende kumuraba. Ai, talokete mama. Wewe. Twende